sizophuma sigoduke. Indeke i-3 years for into ba ningafani kwasekuqaleni. Ngoba umzala uyayazi ba nami ngisenxebeni. Nge-21 kaDisemba bendikhupha amakhwenkwe phaa ekhaya eRhadebe. Wathi uSomagwaza xa ufushana apha egeyithini ekhaya. Unyana kamalume wabethwa ngentonga. Usinike nje insuku ezimbini eRhadebe zoba sitye umgidi kwelesithathu walandulele. Ayabonga lo uyazi kakuhle into ba ngolwesithathu bendingcwaba yena. Ndizama ukuthi ifamily ayinini nodwa. Qina mfundi. Ndizawuphelela ke. Kodwa eyona nto ndifuna ukuyishiya kuni. Hayi mbongo. Ukuthi nje ukumbhalo othi abantu bakaThixo balindwe uphumlo olunjengolwesabatha. Ndizawuthetha loo nto mngqongo ndihlale phansi. Eyona nto ibalulekileyo ke xa ujongene nale meko umfo kaNtontela kukuba ususa amehlo akho ekubeni okanye ubalisela ukufa ngoThixo. Ungathathi uThixo umxelele ngokufa uzawubhideka. Ndibambe indawo encinci ke mngqongo apha kule vesi ethi qinani ingabi nakushukunyiswa. Ngumcimbi onzima lo wokuthi usengxakini kuthiwe kuwe qina. Ngoba uqiniswa amadolo lawona engevengeve. Kodwa amana umuntu esithi kuwe qina uzawulunga. Umpostile uPawulos ke uke waqale naye washukunyiswa. Yile nto ibangela into ba kube lula ukuthi ebantwini qinani ningabi nakushukunyiswa. Akho nto ibuhlungu ke eRhadebe ngathi into ba athi umuntu kuwe yomelela qina kodwa akazange afike kule meko kuyo. Akukho nomfundiso nozathi kulungile ukufa engazange wafelwa. Ngoba inhlungu eviwa ndima kayiva. Kodwa umpostile uPawulos aya xa nizawuhlala phansi. Ndimve sithi sikhahlelwa phansi kodwa sitshabalali. Athi ugqibathi ndayibongoza inkosi kathathu oba isisusi isithunywa. Uthi umpostile yathi inkosi ubabalo lwam Pawulos lukwanele ngoba uthi xa suba ndiswela amandla kuxa mna ndinamandla bantwana bakaThixo. Ndikandeva uDavide esithi ngemva nangaphambili wena nkosi undingqingile ngoba wayesazi sakuba senkosi. Asibulaleni. Tjena, kalena kusedlela. Izike inhlonda ficawe. Kodwa ke sinyamezela lenhlonda. Awari mbongo. Manje wale uyalungisa apha emphakathini. Ndithi ke family ngobendi lapha. Andikwazi ukutsho ngokupheleleyo oba uthandokazi uGqatso ulifezile. Ngoba sisajonge lukhulu kuyo. Kodwa ke akukho namazwi obuciko endinakuwathetha anomeleza. Mandithi nje kuni lowo obizwa zindlulu neenqanqasi bekanithemba lenu kuye. Hayi man advice. Nithuthuzele wambili uthandokazi. Kodwa uthi lo mbhalo kuba kumele okanakalayo ukombatha ukungonakali nokufayo kwambathe ukungafi. Ake okonakalayo ukuthe kwambatha ukungonakali noko kufayo kwambatha ukungafi
yakwandula ukwenzeka ilizwi elibhaliweyo lokuthi ukufa lufincelwe elolizweni. Now mandiniqinisekise ukuthi family akuzofika sekufinqiwe ukufa elolizweni. Uthwapha lombhali esithi nje yomelelana hayi bote nazo ubana kona ukufa koyisiwe. Uthandokazi akohlulwanga ukufa kodwa uthandokazi wohlule ukufa. Ngibone lento xa kuvuswa uLazaro yadileya iservice yokuvuswa kukaLazaro yalibaziseka bathi ngexesha uYesu seyifikile ezomvusa engcwabeni uLazaro yadileya iservice ngoba umuntu wangaphakathi kaLazaro ngelo xesha wayesesifubeni kuAbraham ethuthuzelwa bathena xa bembiza besethi uyavuswa wathi kuhle ubantu belapha andisafuni buyela khayeni ngoba kweli khaya sithi xa simkile sifike kulo siyathuthuzelwa ngoba kweli lizwe siyanqina siyalangazelela silangazelela ukwembathiswa kodwa yona nto siyaziyo yokubana ngaba xa sithe sasweleka salishiye phakade asipheleli ingcwabeni sinesakhiwo esingenziwanga ngasandla apho khona sithi xa simkapha lendlu ichithwa siyongena kweso sakhiwo esaziyo into yokubana likhaya lethu lanaphakade lelo uthandokazi ayongena kulo kade bendiza kunika bhuti sondela mthembu usondela uzawuvala kodwa ke xa undihluthi into ndiyithanda ndobe ndibuyise yakho sibuyisa ekaThixo uThixo umzimba kathandokazi ushiyeke ungena engcwabeni kodwa umoya nomphefumulo kathandokazi ubuyele kuThixo ngoba saphuma kuye ukuzapha njengenkomo enqoma ebathi umXhosa insenga ibheka othi ngexesha uyisenga kanti ujonga into yobana umnikazi wayo angafika nangaliphi ixesha azawuyithatha utheke xa efika ezoyithatha akali uthandokazi wavuma oba ungowasemzini ulindwendwe emhlabeni wavuma wahamba wagoduka wabuya lapho wayisuka khona ngoba simele ubana sibuyele kuThixo ngamaxesha onke kodwa sazi into yokuba xa sibuyela sike sakunye naye uthandokazi apha sonwaba kunye naye le bhatyi iqhonywa apha inayo ne6 months uthandokazi eyinxiba kodwa ayomistake awumpazamo kuThixo uThixo beyazi into yokubana ngabe ixesha likathandokazi lifitshane naye wazilungiselela kube sazoba ixesha lakhe lifitshane Khadef lisondela phofu sondela phofu vale kodwa usadebe xa uzovala Khadebe ndithanda into yoba ungumkhulwa wam apha ecaweni ngoba ndingena apha emveni kwakho nombono nangoku xa kunzima kumele into yobana ke amaqhinga endlela uyawazi kodwa masithi nje kule family alapha ekhaya family alapha ekhaya thina njengabe kutshiwo we are only celebrating ixesha ebesikunye nalo uthandokazi ngala mzuzwana nje ebesikunye naye asikho lapha ngenxa kalithando silapha ngenxa kethandokazi nemisebenzi yakhe uhleli uphumleke phezu kwalo misebenzi mani ngoshiqo zana abonga umfundisi yabona ukuba wena mntu oyikwayo lapha kwakwezi ex vice nguwe unikwa izindawo ezithambileyo nova ex vice sibekwe endaweni emtyibilisi uthi awugqiba ukhankaswa amagama ethu kubhiyozwe kuvulwe isekile ngongathi kusebomnandini zange ndamkhumbula kangako umakhulu lusapho thuthuzelekana ngesirhajelo
sonke silapha siziswe okanye sizise i-Ministry of Eye Conduct, inkonzo yokujongisana nani emehlweni. Sizodibanisa amehlo nani ngoba siyakholelwa kuloo nkonzo, ngoba kukho into ekuthiwa zii-mirror neurons, i-brain cells, ekuthi xa kujongene amehlo, niyayazi le nto abantu abatsha, xa kujongene amehlo omntu ukho kuthiwa zii-mirror neurons. Zenzeka laa nto ithi xa ukonektha i-device yakho kwi-PC, kukho into epop up phaa bottom left ethi PC number 1 want to access information to device number 1. Do you allow us siyiphungule lenhlungu yenu? But we are mindful into kokuba kweli nxeba njengoba nisenzubini nina sisenyeleni, abona abantu abayiva kakhulu uwe Luthando ngoba usondele enxebeni nosapho lwakhe. Thuthuzelekani ngokwenje njalo sithi yakhekani, thuthuzelekani ngokwenje njalo sithi qokelelani, ngoba ukufa kunevumba elide. Qokelelani. Yithi kindawo apha ngoko ke bazalwane bam abazintanda, qinani ningabi nakushukuma, mandime kuloo ndawo. Faith is not an insurance policy. Even if it was, insurance policy does not prevent tragedy. Ukholo ayo insurance policy, kodwa uba nayo ipolisi ayivikeli ukuba ungagaxeleki kwinto esibuhlungu, kodwa ukholo qinani ningabi sakusukulisa. Isinika umhlaba oqinileyo. Xa imimoya yelilizwe besibetha ngaphambili nangemva, kodwa sikwazuma. Yiyo le nto lo mbhali esithi qinani. Unyanisile umntu ebesithi si-statement esi emveni kwekuba kuqoqiwe. In fact, Titi, my colleague, apha umpostile policy postile uraise into ezimbili. Yilaa nto kuthiwa mbongo question 1 kubashumayeli. Ngoba ubusawuthilo wathi bantu afike imithethwa apha yimorali yalapha yabashumayeli balapha, kodwa lesime kuyo sali yidoctrine ukuba uYesu uyashunyayelwa, ukuba uKristu batsho ngani kuni ukuba akukho ukuvuka labafileyo. What kind of doctrine you are preaching here? Ubuza loo nto umpostile, ngoba uthi xa idzikayo ngoba alukho ukuvuka labafileyo, ngoba ke naye uKristu akavukanga. Uba akavukanga uKristu sawufumaneka singamaqoki. Ningabashumayela abanjani? Sishumayela ukuba lukhona uvuka labafileyo. Ningena icama ngecawe, nikulu ndiyakholwa, kodwa anikholwa kuvuka labafileyo. Ningabashumayela abanjani? Okwesibini mfundisi, there is a foolish question ayi-adresayo apha. Uthi esinye isiyatha apha kuni ku-verse 35 siyabuza
into yokuba umuntu ubufile uyawuvuka enomzimba onjani. Athi uMposile ningabantu be-agriculture niyalima aniyazi na i-decomposition, aniyazi oba ikhozo lingade litye life akukho ndisolayo. Lunjalo ke nabafileyo abafileyo kutyalwa umzimba oyelekileyo kuvuke umzi wasebugaqalweni. Ukukhosa ukufa kuyabhudisa. Ukufa impita budala athi umuntu emazi ukufa, kodwa xa kufika ukufa umuntu abhude. Utsho kuMposile athi ke okwangoku ubuyawazi laa mdlalo kwakuthiwa nguQombelele. Xa sinyuka xa besikhulayo ubeke isandla ngaphansi. Ngexesha sisengaphansi isandla sakho intlungu zivuka nguwe. Okwangoku ukufa isandla singaphezulu, kodwa liyafika ixesha lokuba sijike isandla. Elokugqibela uthaba elekubhangiswa kukufa. Kulaa mdlalo kaQombelele lobomi nabo ukufa kusazawubhangiswa. And therefore qinani Luthando. This is not the end, this is the beginning. Manigqibela ngandithi kandivalayo phaya kulaa lali yasekhaya ekuthiwa imission. Kwakumfo wayenesisini pha ekuthiwa ndiyakholwa sendaweni phaa eqhineni, uyayazi umkhaya. Wathi ngenye imini thina ke sihlala futshane nedolophu, asihlali kude, akukhwelwa nge-R100 xa siya elalini. Wathi ngenye imini esuka Stocker eyibethe iveni yakhe iqhuma isitha iStocker sisitsho. Wathi xa ivela isiporo ezama ujonga latha ibalekayo, wawubona umsi usitha. Uyabona ke xa umuntu wakwayi-experience into yokutshiswa kwiigildi ezazikhona kutshela utata obrother Faniso siseStellenbosch bayayazi into yoba xa utshelwa eleka usiza isitha siyasiba sikhulu. Wathi xa ifika egeyithini yathi bhum iphahla lefeni lakhe. Bamjonga abantu ngoba xa kusenzeka izinto abantu bayakujonga. Lo mfo wathatha i-cardboard ye-cooking oil yakrazuka, wathatha imaka wathi kuwe it is still business as usual. Sizotsho apha kuni nimane ningaqiniswa ningasukunyiswa nibe nomthelo omhle ngoba this is not the end. Kuku le intando yamakhulu uYesu okanye iZulu Tondela was not taken by surprise uSathana edeni, because before was the sin there was a savior. Ilizwi kaThixo. Amen.